Siapo nan indak horomaik ka nan gadang, dan indak sayang ka nan ketek, falaisa minna, itu ndak umaik den tu doh. Barang siapo nan indak horomaik ka nan gadang, dan indak sayang ka nan ketek, falaisa minna, itu ndak umaik den tu doh. Ha, ko pikia ko ndeh, ha? Ulang liak ndeh. Landeh. Landeh tu ndak babi tu doh, Jo. Alah ndeh tu makasih, eh. Jadi di awak urang Piaman manyabuik alah ndeh tu payah nak landeh. Ha, tu bahasa awak sabananyo, tu bukan manyabuik awak landeh. Nah. Mukasuik tu ko. Kecek Rasulullah, kalau ndak horomaik ka nan gadang dan indak sayang ka nan ketek, itu bukan umaikku, cek Nabi. Di awak di siko ko, ma nan gadang awak pado ayah jo induak awak? Lai takana jo dek awak ayah jo induak awak lai? Ma nan gadang awak pado e? Lai horomaik awak ka nyo? Lai horomaik awak ka nyo? Anak. Kalau ndak horomaik ka ayah jo induak awak angko, Nabi keluarkan anda dari umatnya. Falaisa minna, ndak umaik den tu doh. Minangkabau, Bapak Ibu, lun masuak Islam ka Minangkabau ko lai doh. Urang Minang lah horomaik ka nan gadang, Bapak Ibu. Cek lah awak, dulu ka awak lagi basiawa ka awak baajo. Lun Islam Minangkabau ko dulu, urang Piaman lah baajo jo ka nan gadang. Ndai kan pulang ndai basia. Bainyo nyo lai. Bainyo. Bainyo. Ah, ko ndai ngenge we. Ngenge, walaupun masalah sepele, tapi kalau tuntunan Islam yang sangat hebat, bagi adiak ambo di lua, pemuda, mama-mama, ajo-ajo, duduak di lua, dan banyak, pastikan anda hormati nan gadang. Ibu bapa, "Ya Rasulullah, kepada siapa aku harus berbuat baik, ya Rasulullah?" "Ummuka." "Summa ya Rasulullah?" "Ummuka." "Summa ya Rasulullah?" Ka sia lai? Kemudian kepada siapa lai? "Ummuka." Tigo kali. Cukuik ka ampek. "Siapa ya Rasulullah?" "Abuka, ayah engkau." Tigo kali, induak, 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 ayah. Ko sajak we babini katiku, lah 4 taun lo sampai kini lo singgah-singgah kamari sakalian lah ado lai. Au urang eh. Ah, ko mau ko nak jadi urang sumando eh. Ko mau ah. Yo bana bini tu jadi karajo dek taruhnyo. Induak eh lah tuo kan deh, ha, di kabun. Dah takana deh lai. Ko mau Bapak Ibu, fakta kito urang Minang banyak model tu jo. Sajak baumah ka Sungai Limau, ndak lalu-lalu je di Gasan ko lai doh. Ndak nampak-nampak lai. Kama we, nyo nu mamini eh. La ilaha illallah. Cubo lagak sakali jo. Naiakan induak awak tu ka ateh oto awak. Apo rendeh ko? Anak ni dulu. Ah. Minum yang di bangku. Mangaji ambo di minum. Andai asiang-asiang. Mado iye siko ado ka di minum. Asiang je dah gaya ngomong. Minum tu gua memang kosong ya, tapi jangan. Andai ado-ado dan deh, cibangi imam je. Tanang lah, ndeh, beko sudah mangaji kito minum basamo, ndeh. Ndak baa ge ambo dah minum, ndeh. Malah minum apo dipikian. Awak ngaji sadang asik, minum dipikian deh pulo. Ba di lua dalam minum, awak ka mangaji. Ngaji je ba lua, bana minum bana deh. Alah, dah tak ada lagi, wala jadi mangaji. Ha, ini bawa di buku je. Ayo, makasih deh. Iya, iya. Awam mu, ayo, ado aia ko minum je. Minum, minum, mana? Wah, jadi Bapak Ibu yang berhormati, kito bahas ketek ko. Ambo ndak ingin doh, wahai urang Kabun, wahai urang Malintang, wahai urang Gasan, wahai urang Padang Pariaman, kabupaten. Ambo ndak ingin doh, Pak, sajak babini, induak ndak takana. Tu mangko di Minangkabau ado bulan samareh. Lai bacaliak mintuo jo sumareh. Ado bulan lamang. Lai bantah lamang ni, ni bantah urang. Oh, tuo ko dosa lai ko. Yo, nan mudo-mudo. Dah tu ado cek lai beko tibo bulan awak antah tu. Ah, lapek. Ah. Bakilek-kilek lapek tu diagiah, no, pado minyak. Tapi ambo imbau sagalo urang sumando nan padusi, kalau maantaan sasuatu ka umah mintuo, jan baetong lo. Dietong ko lapek 40 awak. Ayam duo ikua kali 45 kan tu 95. Ha, awak tu buek lapek 50 lo. Lah 150 modal eh, kuat eh. Ha, ayam bumbu tigo ikua 150 lo. Ha, bara modal tu. Dietong eh modal eh, saudara. Baliak di umah mintuo tu tekor. La ilaha illallah, dak dapek ka dibaco eh doh. Yo bana urang dak tahu baparetongan, indak baparasaan. Sagadang tu ayam den baok, pakai mambu duo ikua, pakai sumareh nan putiah-putiah lancik lo tu lai. Sumareh bapilihan tu deh, kalau ka umah mintuo tu kan iyo ndak deh nah. Iyo candai, Pak. Ah, tu baliak di umah mintuo dari Sungai Limau, tibo rumah dicaliak, bara lagi den buang tadi. Yo, don naik ka sarang kecil, ah. Oh, tu baliak, eh, si anu tadi, Mak. Caliak lo. Gila, 20 diagiahnyo. Yo, bana ndak baparasaan nan buang tu. Awai lah, tongka tibo ni nak ka mantah-antah lai tu. Astagfirullahalazim, innallaha ghafurur. Wahai dunsanak ambo, tanyo ciek eh. Nan wak antaan ka umah mintuo tu pambali ayam sia magiah pitih? Anak eh, mambuek rumah awak nan pakai kuramik tu sia mambuekan? Mambalian oto Avanza baru sia? Mangko ka bisa awak baranak dek sia? Jan main-main jaso jo, jan galak-galak ajo. Ah, jan galak-galak ajo jak tadi. Awak tau baniah nan jajak leh bana lai, wak. Bisa dibuktian ko. Ah, kini sakali satahun mancaliak mintuonyo baetong lo tu. Ah, ndak ikhlas. "Wala ta'maluna illa wa antum mukhlisun," kecek Katik Jumaik. Jangan kamu beramal, jangan berbuat kalau ndak ikhlas karena la ilaha. Kalau ndak ikhlas, jangan. Kalau ndak ikhlas, ndak usah. Bawa doso angku, akan mambuek doso bagitu deh. Tu jadi bantuak, ya kan? Padahal kito diagiah tahu dek Rasulullah bahwa induak suamimu adalah induakmu juga. Induak laki wak tu ni, induak wak lo tu ni. Jan kacewa, oh, lo kalau mantang mintuo, wah, tibo mintuo kalam muko tu. Lamak jo lah tibo lo tu, ah. Ayolah ka poso ka, ya, aka tahu wak kanyang, ah. Ka manyarang pitih ko. Induak, tibo induak laki wak tu sanang ati wak ni. Ko indak, malagak pintu masuak ka biliak. Tu amaknyo tibo tu, ha. Cucu anak awak lah digabai, anduang sado lah. Nan awak mamanam je di biliak. Lah 3 jam lo anggaik tu sudah nunjuk kalua bini. Kama bini awak, antahlah ma, kama tajatuah di tabek, kama ko lah. Ah, ti lah yo, awak nyo induak ko nai pai boti lah tu. Anak dia yo, amak babaliak lu, eh. Manga malah kena baliak makan lu. Ndak dia lah. Yo dek kano bini awak ndak kalua-kalua. Tu tasingguang, eh. Ndak dia lah, sabanta tak agak ada cucu tadi ka main je. Ah, dia gini, dia. Kau sen nai bali ongkos ojek, Mak. Ndak dia lah, dia lah, ndak usah pitih amak lah, eh. Amak sudah mamanjek kambiang 4.000 tu tadi. Mangguruang pauik bini dalam kamar. Apo minantu? Pasan ka anak awak tu, ka pulang awak. Yo, ah, tu, konsen rumah ko tuka bisuak deh. Cakap awak baik. Banyak alah mukasuik induak den. Ka pulang konsen umbah di suatu. Iyo, kalau Nabi, ya dulu, eh, takana sejarah saya. Iyo, takana Nabi Ibrahim singgah rumah Nabi Ismail. Tanyo, eh, tuka pintu rumah angku bisuak deh. Ulang induak liak. Tibo urang umah nan siko tadi, Piak. Iyo, a pasan e? Nyo bapasan, umah ko pintu e tuka kecek e dah. Ah, yo, mulai kini kau den caraian. Tu caro den deh. Urang dulu aluih main den deh. Kau carai biniang ndak ado lah. Nyo tibo rumah, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Ma si Buyuang, Piak?" "Alah, si Buyuang ndak di rumah doh, Yah." Atur be kan, naiaklah ayah dulu, minumlah ayah dulu lah, jauah bajalan. Jadi, minumlah. Kok ado baso tagak mah, tagak-tagak di pintunyo. "Eh, anak ayah di rumah dah." "Oh, dah di rumah dah." Ah, pai, disuruah padiah. Mintuo tu pai je lai. Ah, baliak dia. "Piak, pasan ciek beko ko pulang si Buyuang. Ah, tu, ko pulang, kecek angkai pintu rumah ko ndak cocok, ko dah tuka sudah ko deh." Dia. Lah, ya, dia. Tibo anak rumah. "Assalamualaikum." "Salam." "Mai abak ayah tadi, Piak?" "Iyo." "Lai ko suruah naiak?" "Indak." "Lai ko agiah nasi?" "Indak." "Tu a pasan e?" "Pasan e pintu rumah ko suruah tuka e jo. Tapi awak ndak tahu ko siro." "Ayo tu, wak kau den caraian kini ko lansuang. Talak 17 dek pe ko." Iyo, kalau model tu bini, masa ayah jo induak e tibo ndak babaso naiak ko mano ko? Apa artinya? Lam yukrim kabirana, ndak mamuliakan nan gadang. Induak jo ayah awak tu kecek andeh, perjuangan e sangen e. Apolagi induak 9 bulan 10 hari ndak pernah baranti. Kalau pernah manganduang tu, Pak? Ndeh bara kali manganduang? Acok bara. Lai duo kali. Sagan lu mantang pakai gigi palsu, gagan lu nyo. Ah, ndeh, makin banyak anak, makin bangga ndeh, ndeh. Jan ragu lo ndeh batanyo, andeh bara anak ndeh, ndeh? Salapan. Tambah ko dapek ndeh tu, ndeh. Ah, imam, anduak ndeh, anak ndeh kan? Ah, ambo tahu salah tu, ndeh. Ah, kalau salapan anak ndeh, ndeh, lapan kali 9 bulan manganduang. Kasalapan e tetap masuak dalam paruik, Bapak Ibu. Barek ko, sakik malahia e, lah lahia ko lah sudah alun. Cewek lahia nak sudah alun lai, manggadang ni lo lai ni. Cen murah manggadang urang, urang ka digadangan. Ano lah. Abak e, abak e polo ka lapau. Ko model. Lo bakoa mah, lo ndak bakoa lo ka lapau, lo kacik urang. Ganjil lo di kampuang ko jadi urang sumando, wak. Ndak ka lapau, wak, dikecek urang. Tan taruih je lah, wak. Ko bagindo, bagindo taruih je lah, dek gini, man, man, bahagia lah. Kama minantu sianu tu lah 4 bulan di siko jadi urang sumando ndak pernah singgah lapau. Oh, tan taruih. Lansuang lapek lah, tan taruih, eh. Nah, ndak ado sato lo. Sia nan manganduang, sia nan malahian, sia nan manyusuan, sia nan mamandian, ibumu. Cubo pernah ayah tu gak sahari je manganduang? Cubolah, kami amuah tapi ndak bisa. Ulah, hari-hari kami awak ka balai. Gasan balai kami mandeh ha. Awak ka balai kami. Awak ka balai kami. Ah, kecewa. Oh, weh, lah manganduang gak 2 jam baanyo. Liang muah pun lewat tu, lai, tapi ndak bisa. Ah, tu masalah, eh. Amuah bana kamu, kami ibo, kami sayang, kami cinta kepada istri kami, tapi ndak bisa. Ndak bisa mangantian e ronde. Malahian itu, malahian tu ndak karajo urang padusi, karajo urang laki-laki deh, samo barek. Mamakiak tu deh. Ayo bana maambiak ango tu. Ah, kan galak tagayak, tabayang iyo cek tu. Ah, nan kecek dokter, ambil pernapasannya ya, Bu, ya. Lapan wah ilia tu. Anak lagi, lo lagi sakali ajan. Gak tigo kali ajan baru lagi. Abak e, abak e baokok-okok di lua je. Agak se, galak lo. Lalu nan digalak. Iyo. Iyo, model tu nasib awak induak. Kini kacak langan lah bak langan, kacak batih lah bak batih, awak lah sianu kacak urang. Ndak takana induak nan lah tuo tingga di Bukik Kabun lai. Ndak takana ayah nan lah stroke lai. Awak lah bapangkek, pitih awak lah banyak, awak lah bapak urang ka awak sabananyo ni. jo induak di tongko. Ingat dunsanak yang hadir, seandainyo kito dukuang induak awak tadi ka Makkah, Ndeh, oi. Lai tadanga ndeh ko? Apo? Apo nan tadanga ndeh? Cubolah sabuik kaciek je. Apo induak kaciek ko lah? Kasian lah, kasian lah diuruih. Dukuang, andai-andai dukuang induak andai tu apak gendong, digendong ka Makkah, ka Makkah, ingin ka Makkah, bo. Tanpa ongkos, gratis, batunjuakan caro. Bajalan kami ko, suko luruih jalan ko. Ndak banyimpang, yo, kalau ko miro ko, tembo cium, dah, tibo di Makkah langsuang. Ndak cayo, cubolah. Yo, pai lengken bisuak. Ah, antanan induak awak tu di pungguang awak, jalan ka Makkah, pulang baliak. Lun tabaleh setetes air susu ibumu. Bara hebatnyo induak. Ako kini induak e ndak disapo e, au urang e ndak. Wah, kau, kalau pai jo kau ka rumah induak kau tu, kau den caraian kecek laki e. Ma awak piliah ko, induak awak piliah apo laki? Laki ko gagah, gadang, kuniang, tinggi. Bagi kiro. Kalau pai jo kau ka rumah induak kau tu, wak kau den caraian kecek bini wak, kecek laki wak. Nan ma wak piliah, induak wak piliah apo laki? Jo, kalau bantuak ajo ko banyak tuka ko jo. Pi kalau induak den jo ndak kama tuka, induak ciek ko jo. Induak surang den. Bara jo ka buruak mato induak awak di mato suami awak, namun induak awak bapak tetap dihormati. Induak istrimu, wahai lelaki, adalah induakmu juga. Induak suamimu adalah induak kito juo, wahai ibu-ibu. Dan mintuo awak, induak awak, mintuo laki-laki awak, ayah awak lah, Bapak Ibu. Kalau tapakai raso begitu, indah iduik awak di Minangkabau, Bapak Ibu, mako horomaik awak ka nan gadang. Iyo bana babahayo, Bapak Ibu. Ko, awak ndak peduli doh ko. Mau induak, mau ayah, mau mamak, mau ajo, mau ungku, mau guru, bia. Kini nampak doh ko, pitih lah banyak. Awak lah bapangkek, lah jadi anggota kini ko. Lah jadi anggota DPR. Walaupun anda jadi anggota DPR, walaupun jadi gubernur, bupati, jadi apo juo, namun induak yang paliang gadang jaso e. Mako baliak di surau ko, Bapak Ibu, jan tanyoan bisuak lapau. Eh, wak mirek surau ko ndak, yo, bara pitih dapek, ndak penting tu, Bapak Ibu. Urang kan itu model lapau tu. Bara pitih angkau ado sisa, eh? Bara pitih malam ko kami, Pak, eh? Lai tibo ko Muhammad Arif. Lai, bara pitih? Pitih tanyoan. Nah, itu nan penting tu, Bapak Ibu. Sudah mangaji nan penting. Kalau ado nan alun sumbayang, baliak mirek ko sumbayang tu nan penting. Kalau ado nan alun bakasapoan, baliak mirek ko bakasapoan. Itu nek, eh. Kalau ado nan indak amuah bayia utang, baliak mirek ko bayia utang. Ko bautang ndak dibayia-bayia. Au urang itu jo. Ko maaf, Bapak Ibu, ko mungkin lah, mungkin kareh sangah sabaleh. Ah, Nabi kato. Awak ngaji lagi jan sangah sabaleh janji tadinyo. Alun jo ni dah. Di lua alun lo kecek. Ah, ini Bapak Ibu, bawa pulang kaji sangenek maminta tolong ambo ka mandeh-mandeh. Pemuda, urang sumando, nan tuo-tuo, siapapun kita, ibu adalah nomor satu. Qala Rasulullah, ridallahu fi ridal walidaini, wa sukhtullah fi sukhtul walidaini. Rida Allah talatak di rida duo urang ibu bapak, dan marah Tuhan, banci Tuhan, talatak di banci duo urang ibu bapak. Salasai kaji ciek, Bapak Tengku, salasai. Kita lanjutkan. Setelah itu Nabi dibadah. Nabi, Bapak Ibu, dibadah sajak mulo dicakuak-cakuak lihia Nabi, Pak. Sajak mulo dicakuak-cakuak lihia, cakuak-cakuak tu, Pak, di bawah. Apo? Asiang je dia pulo. Cakuak-cakuak je, wak, jakun ke je pulo. Astagfirullahalazim. Bukan, bukan jakun. Di badan Nabi, Bapak Ibu, di bawah jakun ko ado lubang. Ah, lubang tu jakun. Ndak jakun, mah jakun ko ado katai-katai, wak. Mancaliak anak gadih naiak ka. Jakun apo tu? Tanyolah ka ungku ndak ka. Ah, tu andai tu jan naiak jakun naiak dah. Ndak, di bawah jakun tu, Bapak Ibu, ado lubang, namonyo cakuak-cakuak lihia kalau kami di surau. Dek sia ado ko urang agak kuruih, ah, model amak apak bawah, ah, ado deh. Cubo kau badagok-dagok, model gagah-gagah, model ambo ko ndak ado tu doh. Ah, nyo urang agak kuruih-kuruih tu nyo tu. Ado lubang di bawah jakun itu. Namo lubang itu, itu ko, namo lubang itu cakuak-cakuak lihia. Di cakuak-cakuak ko diantak, Bapak Ibu. Sia maantak tu? Jibril. Diantak di Jibril dengan kalimah la ilaha. Balah. Diantak ko diolok, wah, balah dek Nabi, Bapak Ibu. Dengan tunjuak Jibril, dengan mambacokan satu kalimah, la ilaha. Baa kok bisa balah dengan sakali la ilaha illallah? Kiro-kiro nan tajam tunjuak Jibril atau kalimah la ilaha illallah?